yang mengaku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mengaku bercinta kepada Allah Subhanahu wa taala dan kepada junjungannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk melaksanakan apa juga yang telah dilaksanakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik dalam mencontohi ibadat yang telah dilaksanakan oleh Nabi, baik ibadat solatnya, ibadat puasanya, ibadat sunnah-sunnahnya maupun yang wajibnya, maupun dalam masalah muamalatnya, masalah pergaulannya antara sesuatu dengan yang lain, masalah pekerjaannya, masalah jual belinya, apa juga masalah dalam segi muamalah antara satu dengan lain, khususnya pergaulan ini. Pergaulan antara satu dengan lain perlulah mengikuti ciri jejak langkah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Begitu juga dalam masalah munakahat, cara kita mendirikan rumah tangga kita sebagai suami dan isteri. Pergaulan kita antara suami dan isteri perlulah mencontohi junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jikalau kita melaksanakan tanggungjawab kita ini, insya-Allah kita akan senantiasa berada di jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, baik di dunia maupun di akhirat. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala juga telah mengatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Yang bermaksud tidaklah kami, yaitu Allah, mengutuskan kamu wahai Muhammad melainkan sebagai rahmat untuk sekalian alam. Allah Subhanahu wa taala menjadikan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita contohi. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Yaitu pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada contoh tauladan yang mulia yang perlu kita contohi. Inilah perkara-perkara yang perlu kita perhatikan, khususnya dalam pergaulan kita sehari-hari. Sejauh manakah batas-batas pergaulan kita yang mencerminkan bahawa kita benar-benar menghayati seperti mana yang telah diajarkan oleh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Sampai-sampai Nabi kita sallallahu alaihi wasallam juga telah bersabda, "Innama bu'ithu liutammima makarimal akhlaq." Sesungguhnya tidaklah aku diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala melainkan untuk menyempurnakan akhlak-akhlak manusia. Itulah merupakan ciri-ciri yang perlu kita contohi daripada akhlak junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Dan para alim ulama juga mengatakan bahawa pergaulan kita sehari, iaitu interaksi kita, integrasi kita antara satu dengan yang lain, merupakan suatu kewajipan kita. Merupakan suatu kewajipan di antara kita sesama manusia. Kerana manusia ini berkewajipan untuk bergaul di antara satu dengan yang lain. Jadi bergaul di dalam Islam merupakan suatu perkara yang wajib. Kita tak boleh hidup bersendirian, walaupun kita mampu untuk hidup bersendirian. Tapi agama Islam memerintahkan kita agar bergaul antara satu dengan yang lain. Kerana di dalam pergaulan ini berbagai-bagai manfaat yang dapat kita ambil. Salah satu manfaat yang pertama yang dapat kita ambil daripada pergaulan ini adalah ilmu pengetahuan agama. Dengan bergaul kita dapat meningkatkan ilmu pengetahuan kita, baik dalam ilmu pengetahuan agama maupun ilmu pengetahuan duniawiyah. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala menegaskan, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah akan meningkatkan derajat-derajat orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berilmu beberapa derajat. Derajatnya lebih tinggi, lebih mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala kalau dia memiliki iman
dan seterusnya dia memiliki ilmu sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan banyak sekali sarahan-sarahan ataupun usulan-usulan perintah-perintah daripada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar kita terus bergauli antara satu dengan yang lain. Firman Allah Subhanahu wa taala yang lain mengatakan, ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia. Bukan hanya orang yang beriman, tapi Allah Subhanahu wa taala menyeru kepada sekalian manusia. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha. Sesungguhnya aku, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala, telah menciptakan kamu daripada jenis laki-laki dan wanita. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Dan kami, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala, telah menciptakan kamu sekalian berbangsa-bangsa dan bersuku-suku. Menunjukkan apa? Allah Subhanahu wa ta'ala sengaja menciptakan kita daripada kalangan laki-laki dan wanita. Untuk apa? Untuk kita saling kenal mengenali antara satu dengan yang lain, saling harga menghargai, hormat menghormati antara satu dengan yang lain. Min zakarin wa unsa, kita tahu zakar ni satu laki-laki, unsa itu wanita yang satu juga, iaitu kita diciptakan daripada seorang bapa yang diberikan bapa Adam alaihissalam dan Hawa alaihissalam. Daripada dua inilah maka insan itu menjadi syu'uban wa qabaila lita'arafun, menjadi berbangsa-bangsa dan bersuku-suku. Mafhumnya apa? Manusia ini zuriatnya perlu datang daripada seorang laki-laki dan seorang perempuan. Itu merupakan sunnatullah. Manusia tidak boleh datang dengan berlakunya perkahwinan di antara laki-laki dengan laki-laki ataupun wanita dengan wanita. Walau macam mana maju manusia sekalipun, tetap juga Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mengizinkan. Mungkin sekarang sebahagian negara ataupun sebahagian agama mengizinkan perkahwinan di antara laki-laki dengan laki-laki ataupun perempuan dengan perempuan, kerana manusia itu menangkakan bahawa mereka dah begitu maju sekali, dah begitu advance, baik dalam masalah teknologi dan sebagainya. Ini yang sekarang berlaku. Zaman kita hidup ini berlaku, diiktirafkan perkahwinan laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan. Wallahu alam bisawab. Singapura akan diizinkan atau tidak, kita tak tahu. Agama yang lain dah mengizinkan patri laki-laki kahwin dengan seorang yang laki-laki juga, diizinkan. Bayangkan nanti kalau di Singapura ada Ustaz Jalil, Ustaz G kata laki-laki kahwin dengan laki-laki, apa nak jadi nanti? Ini yang berlaku pada sekarang ini. Besok lusa nanti perempuan kahwin perempuan boleh dapat anak. Boleh berlaku tak? Boleh sekarang. Perempuan kahwin perempuan boleh dapat anak. Saintis sudah cuba ke arah ini. Pergaulan seumpama ini sekarang dicuba kepada binatang, ternyata berjaya. Tikus perempuan dengan tikus perempuan dikahwinkan boleh dapat anak. Mula pada tikus, nanti pada yang besar pula, kambing lah, pada lembu lah, akhir-akhir nanti kepada manusia juga. Dah berjaya nanti perempuan kahwin perempuan boleh dapat zuriat. Jadi benih laki-laki dah tak laku lagi lah. Pakcik-pakciknya benih pun, kitanya benih dah tak laku lagi. Kenapa? Perempuan dah tak perlukan benih kita untuk dapatkan zuriat. Akan berlaku nanti satu hari nanti. Mungkin satu hari nanti juga berlaku laki-laki kahwin laki-laki boleh dapat anak juga. Tak tahulah mana satu yang dapatkan anak itu. Boleh berlaku ini. Teknologi kita begitu canggih. Pergaulan